Inilah 5 aroma yang bikin kucing liar kapok datang ke rumah. 1. Aroma jeruk. Aroma jeruk lemon, jeruk nipis, dan jeruk sering dikaitkan dengan kesegaran dan kewaspadaan. 2. Aroma lavender. Kucing sepertinya tidak menyukai aroma lavender karena aromanya yang kuat bisa jadi terlalu menyengat bagi mereka. 4. Aroma lemon. Kucing mempunyai indera penciuman yang cukup tajam, maka dari itu saat dia mencium aroma lemon dia akan merasa terganggu karena aromanya yang tajam. 5. Aroma air. Air adalah salah satu alat pengusir kucing liar yang sangat baik. Beberapa percikan air bisa membuatnya tidak akan kembali lagi ke rumah kita. Semoga bermanfaat dan menambah pengetahuan para pencinta kucing.